Sister wui mingli rāzangkahai nathum saikorali ringkhalui zimikshowui salam khami eina ngasoda, arui atam hi sokhami atam ngasāranu kaji hāngchiphungngailei. Ajawui service thāda zatda phai sāsa, sāda ina seihā sāmira, laga praise and worship hi ishi choir na thānda sāra. Chiakha kashida ishiwui khayāshi kapaina ajawui message khuirāmiranu, laga ana benediction hila ana khuimiranu kaji hāngngai. Arui ithum seihā sāsa haophok khavai. Sokhamiya Makhavāta ithum saikorali thang kachidawui mirin singkhamiya Varena nawui ningshida masotmiya. Proho, hapta peida nana ichichāwui mirinli Varena nana ngasomilaga, sokhamiwui alungli Varena zimiksho ngatangkhui ngasakla, aja ngathor arui atam hitharan Vare ringkhalui zimiksho, narao ithumli samphangkhui khangasak eina ngasoda, Varena mangāli thāda khorum khavai, nali masotmi ngarum khavai, Varena nawui tui nganā ngarum khavai ithumli khamathā atam nana samphang ngasakda khalei Vare ningshiya. Ithumwui khangazan khavāt saikora Vare rimeithuida nawui mangāli khuirāda lei. Proho nawui manglā china ithumli Vare shichinmilaga arui atam hiva, Proho nali khokharum, Vare nali masot kajiakha nawui ningyāng ungkapai, chiwui alungli singkakā atam ngasā ngasakmilu, Vare nali manglā eina, khamashung khangarong eina, Vare khorumda, sokhami atam ngasā ngasakmilu kaji, saikora ithumli ngatangkhami Jishuna ming singna sāsāda khui, Vare chieina ngasoda nawui kharinga tui mishokida khalei yao kaho matungli, Vare nawui awo theithang ringrumsanglu, nawui manglāwui thao neomilaga, Vare mibingwui vang kala nawui ming wungramwui vang, mataisang kapai tui, akhon kala Vare tui ngasā ngasakmilu da saikora ithumli ngatangkhami Jishuna ming singna sāsāda kapona. Amen. Ara praise and worship hi 523. 389. Varivarāwui tui laa sak eina, ringphālāk eina choirbingna thānmi kahai chivang ningshilāka. After long time, thāda thāda laa mapung phālāk eina ithum sāngarum hi changkhatta Varivarāli ningshiya. Aruila ithum latluida Varivarāwui tui hi nganāngarum khavai sāsa. Ina hunakha seihā sāga. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithumbingli nawui leikashi akhon shāngasakta, nawui tui eina ithumli matuikhami vang ningshiya. Aruila matailāk eina Proho, nawui kharinga Bible li khi hānghaili, kala ithumwui mirin hili theikharan khi leikhala kaji hi nawui Manglā Katharana kasatmida, phaptāshing kakhui samphang ngasakmilu. Kala nawui tui laa sak eina thānmi kahai choirbinglila mataimida, somida pangshap ngarumsangmilu. Chieina ngasoda, Proho, ithum apong ngatei ngatāda church li sharuk khuilaga otram ngathada khalei, nawui tui hāshokda khalei missionary bing, home missionary bingli, kala apong ngatei ngatāda otram ngathada khalei deacon bing, elders bing, kala Varivarā, Sunday School Department, welfare team ithum ngatei ngatāda zatda lei kho, kashap khuishoklaga sāngarokda lei. Proho, nana lumashanmida mataimida somilu kaji seihā sāya. Ithumli kazāt kashina khanoda kasāngkha mangarumsāhailala, china ithumwui leikashi masuitāthui ngasakhailaga, aruila mapung phāmeikharda zatvāshap khavai ngachonmilu. Kala Avā Varivara, thaklāk eina ithum ngarumlaga nali khokharum atam khuikā khavai khamongla shomilu kaji seihā sādalei. Ithum church li pong kachungkha eina otram ngathāngarokda khalei, sinā lupā lan khuishoklaga, kala seihā sāmilaga, kala Varivara pheipāng eina ngathālaga otram ngathāda khalei chivāla nawui sokhami tāshungmilu da seihā sādalei kho. Aruila ithum hunnakha nawui tui nganāka. Phap katā sangmilu, concentrate sākashap pangshap sangmilu. Jishu mingli kapona. Amen. Varivarawui tuina, Varivarawui tuina ithumli mathingrik eina theingasak khangai kathā khala jiakha, ithum ringda khalei hi Khristana ithumli chihokharā, kala ithumli rāokthuida khalei hi athei matheilāk eina mapung phālāk eina ringngai kaji hi kathāda theira? A fulfilled life. Ili Varivarana chihokharā hi mapung phālāk eina athei matheilaga ringkhuihaira kaji hi kathāda theira? Mi katonga hi mapung phālāk eina ringngai jina. Khipākha rālaga hili yaireklaga, yansanglaga, pamlaga, khikha masākhuila hanung khangai mi akhala masangmana. Kha ithumwui theikhavā hi ngatei ngatei kahai vang eina Varivarawui ningkachāng chi sālei ka masālei khala kaji chi ithum machuk khangaina. Chieina arui ithum hili Varivarawui tuina hāngda khalei teokha yangtārakha, athang ina kahāng thāda mi ngatei ngateidana fulfillment kaji hi, thāda ithumwui theikhavā hi world view, kha ithumwui perspective hi ngateingarok haida. Ithum sāi kaji hi kaikhanava sinā lupā lan, shimlui kachungkha ngatha kasang, lairik kachungkha tamlaga, degree kachungkha phunglaga, maningakhala mibingwui mangāli khayāshilaga, mibingna thāda chuilāk eina theikakhui kaji hi, oh, hina da phaninglaga ngahommeikha mi kachungkhana amareili, ya, iwui mirin hiya chang shivamnai kaji hi regret sālaga tangkahai kachungkha lei. Mibing Bible li zangda khalei testimony khani kathumla ithumna teokha yangngarumra. Hili, na hi Solomon awunga thāda shānglāk kahai, thangmeilāk kahai, Varivarana hāngda ali thangmeikhamei, shāngkhamei maleimara kho kaji hi hāng kaji. Thāda nala shānglāk kahai, thangmeilāk kahai mi akha ngasāpaite. Kha thālala, nawui alungwui alungli, ya, i hiya nguikahai haida iwui mirin hiya kaji hi regret sākapai tarākha lei. Solomon awunga, ya, kathangmeilāk kahai, shānglāk kahai pa china, ana hāshokmi Ecclesiastes kakapi atamli, ya, iya masili kakaroma, vanity after vanity. Thāda ana ya, awui ningli ning kakatat kachungkha phongshoklaga, full of regrets. Hey, Solomon, na chiyākha shānglaga, na chiyākha thangmeilaga, Queen of Sheba na yangkālaga ngachānlaga, ya, Solomon, nali ngayur pamda khalei nawui rao, shanao, rao mayarnaobing eina tangda kayākha khamahai do kaji hi ngachān kate. Kha chikathā awunga thangmeilāk kahai mipā hina regret sālaga, thāda ningai khamā chi kachungkha samphang jina wo. Na hi Samsonwui thāda panglāk eina kazingkhali sāthatchaplapai, ngamulaga ngatuklaga sāthatchaplapai. Kha thālala nawui mirin chi failure thāda, ya, i hiya khikha masākhavaina chang kaji, nawui yang pingshap pangshap chinala, na thāda regret kasā mirin okthuikapai makhalei maningmate. Leikashi ngarābing, achina kayākha pangli, kha nawui yang chi khiwui apongli shinli regret masākhavai sāra. Kha kathumli kathā thākha, nawui pangshap hi Herod awungawui thāda. Herod awunga hi thāda Jishu kapharā atamli ana awunga sāsāte, pangshap leisāte. Kha kachangkhat awui ningli maringkaphāna pemmeida hāngde. Kala discontent, kala thāda lostness awuili leilaga ya, thāda ana awunga sāda sāda ringphālāk kahai chiwui pangshap chi leilala, ana Varivarali kachangkhat misanglaga Varivarawui ningyāng khaung apongli makasā vang eina, achina awunga thāda pamsālapai. Na thāda ngram makawui awunga masāsālala, nawui shimli, nawui thāda khali maningakha, nawui society li na awunga thāda pinglāk panglāk eina leisālapai. Thālala, nana kachangkhatta Varivarawui ningkachāng alungli maokthuiakha, na chi thāda khikha ningyāng makhung mirinli ringda lei kho. Khamatiyali nawui position chi chuilāk eina Pilate wui thāda, ya, Pontius Pilate wui thāda, na aja bureaucrat sālaga na hi officer akha sālaga, na government wui chuilāk kahai apam pangkhongli pamsālapai. Nali khayāshilāk eina mibingna kahaolaga, nawui status chili yangkālaga mina, as ila IAS pass sāsāsi kaja, IPS pass sāsāsi kaja, maningakha ila thāda apam akhali nganinglaga chuilāk kahaili leisāsi da kahaola leisāpai kho. Kha nawui mirin chili confuse sālaga, kala Varewui makhuikasangwui kakhanang chi leisāpai kho. Chiwui vang eina nawui status, nawui position na nawui mirin chi fulfill sāhaira kaji maningmana kaji hi mamalaipaimana. Ithumna akhana hili Bible li kapā atam tharan Absalom, Davidwui nao Absalom hi asak mathālāka de, yaron shoklāka de. Kha awuili ningli makapen, awungawui naona, asak mathālāka, mi kachungkhana, ngalānao kachungkhana ali ningchānga. Kha awui ningli makapen chi leihaida, avāva Davidli sāthatkhavai ngahomlaga, akhalatta thingphang khanili awui akahung chi chaplaga thihaowa de. Asak mathāhaida, yaron shokhaida, ngalā mathāhaida, na ringphāhaira, fulfillment nawuili lei kaji mangavām. Chiwui vang eina ithumna hili machukki kajiva, asakna maningmana, kashāngna maningmana, pangshapna maningmana. Apostle Paulna Davidwui mirinli ana sum up sālaga kakapi, ina Acts 13 wui 36 li kakapi. Acts 13 wui 36 li ana khi hānglaga, "For when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep. He was buried with his fathers and his body decayed." Apostle Paulna Davidli yanglaga kahaona kaste. Kathākhala da ana hāngda khalei papa, Paulna awui vang David hi model akha sālaga, Davidna awui generation, awui thot, awui atam chili kachangkhatta mapung phālāk eina otram ngathalaga, Varivarāwui ningyāng khaung mirinli ringlaga, ana anao tamshong, avāva ngarāli ngayurlaga thihaowa, chikhurli chichanlaga, awui phasā chi ngalei ngasāluihaowa kaji hi. Kha ana hāngda khalei papa, awui phasā chi ngalei ngasākahai atam tharan khikha regret masāmana. Maram mathiwui vang, ana ringkahai chi fulfill sālāk eina. Ithum anao lamshong aya thālala iwui sāsā sāhaira kaji hi kayākha phaningni khala kajina. Chiwui vang eina mirin hi shilāk, ithum hili kateokha yangtara. Davidwui mirin hi khiwui vang eina Apostle Paulna awui mirin hi fulfillment lei da hānghao kaji hi ithumna kateokha yangngarumsa. David served his purpose for his family. Varivarāna ali chihokharā, ithum saikorali Varivarāna okathuili chihokharā hili purpose awui kharin lei, chungkha lei. Kha chiwui ngachaili akhava shimkhurli, shimkhur nali rāpharāsanglaga, nali nganaokāda khalei, na sangda khalei shimkhur chili nawui role mikahai chili na faithful sālāk eina kharing kaji Varivarāwui kharinlāka kaji hi mamalaipaimana. Nana themlāk eina leisālapai, nana Varivarāli ngavaplāk eina leisālapai, kha na hi khipākhala kaji nawui identity chi nawui shimkhurli na matheithurakha, nawui kaphaning maungshungmara, fulfillment chi. Davidna ava awui shimkhurwui business li care khuilāk kaji kathāda theilaga, 1 Samuel 16 wui 19 li khi hānglaga, "Therefore Saul sent messengers to Jesse and said, 'Send me your son David, who is with the sheep.'" Saul awungali manglā makathara rāsanghaida ali ningrakta mapi mapampai atam tharan, David chili khuirālu, laga ana laa sālaga, chili i nganālaga chingri kahai samphangra da, ali ningchāngda Davidli awungana demand khalei vang pahong ngasaka. Kha chili kathākhala jiakha, David kachikathā apamli pamsāla, yaohomlaga lamhāngli pamsāsāna wo. Hina hāngda khalei pava, David hi nganuilakhawui eina shimkhurli ana yaronnao sālaga awui responsibility theilāk kahai mi akhana. Ava ngachāng kashi mi maningmana kajina, ngachāng kalāk kahai shimkhur chiwui, aja ithumwui shimkhurli mi kayākhana, nawui shimkhurli mi kayākhana earn sāli, laga kayākhana phazāda lei. Mi ithum ramva thāda otram ngathalaga ot kasā kaji hi masāngaila ya. Ngachāngshilaga pamda khalei kachungkha ngavāda. Carrom ngareo shonlaga, maningakha football ngareo shonlaga, thāda pamlaga ot masāla pamda khalei mi kayākha ramvākla leida leida. Maningakha city pamsālala, chithā kamhai. Kha David awungava, nganuilakhawui eina a hi kachangkhat shimkhurwui kaji hili ningsanglāk eina ava rarkahai da hāngda. Kathālaga, awui ngachāng kakā hina maram sālaga, sheba sālaga, lamhāngli ana yaohomlaga pamkasā chi. Aja ithum yaronnaobing kachungkha, zingkum 35 kahailala, avāvawuili pocket money polaga pamkaji. Laga ithumwui avāvana chotlāk eina ngaransang kahai, shichin nganaolaga pamda khalei. Bible li kasang prodigal son, suikhangaruiya nao china avāvawui chi khuilaga, ngareo pamlaga, nisha sāhailaga pamlaga, sāshimān ngasak chi. Kha David va chi mathāla, nganuilakhawui eina ngachāngkalāk eina shimkhurwui katonga hili phungngarumlaga, otphun phungngarumlaga kharing chi hi, na kachangkhatta mirinli fulfillment khalei yaronnao, ngalānao akha ngasāda, kala kharar atam tharan nana, thāda ringphālāk eina nana shānkhuingaiakha, nganuilaga ot sāki ni, pingpanglaga, shimkhurwui kashok kazang katonga hi phungngarumlaga kasā chi hi, hi ithum Vareshi akha, kala mikumo akha sāda rāokathui hili kachangkhat fulfillment chi hili leira ko. Nganuilaga pingpanglaga ngachāng kashibing chi, oh, chi naoda full of regrets. Hi mamalaipaimana. Okay, kakhaneli kathāda kha, he cared for his father's business. Ara kathāda kha, 1 Samuel 7 wui 15 kapā atam tharan, "But David occasionally went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem." David hi ara Saul awungawui ngalemli apamlaga laa sākhami mang maningla awui armor bearer sālaga, awui ya khutlai phungkhami sālaga, Saul li nganailāk eina zathaowa de. Kha kachangkhat ithum aruihon hāngsi kaja, awungawui pamli, awui konungli ali nganailāk eina khalei kaji, awui otpam khamathā samphangda haimi akha de. Awungawui table li phazāngarumlaga, awungali ngayurlaga leikahai kaji, status chuilāk kahai apamli nganinglaga ot khamathā samphangkahai mi de. Kha ana thāda atam atamwui shuti pokhuilaga, avāvawui, avāva hi kathā leikhala chang kaji phaninglaga ana awui yahongphungli, avāvawui yahongphungli vālaga vāngachonmi mamānna de. Hina hāngda khalei pava, David va ana ringlakda khalei hi awui khalattawui career, awui fortune kaphā mang maningmana jin. Aja khanuithot ithumbingwui atamli kachangkhatta i ot khamathā kasamphang haira jiakha, thāda chili zatthuihailaga avāvawui kathāda zatli kaji ithum concern, care makhuimi khararchungkha leilei de. Aja nganuiya sālala, ichichāwui otli ngalang sālāklaga, chili zatthuihailaga avāvali phone masāmi kharar kayākha zangli. Nathumva kathā? Ithum hiya, thāda kachangkhat ichichāwui concern hili leithuikahai atam tharan, Varivarali la malai, kala avāvali na tangda ithum malailaga, ithum otram mangatsu kharar, avāvali maphaning kharar lei de. Avāvawui kharing kharar concern, ava kathāli, ishāvā kathāli, thāda ithumna ngahānkhami. Ya, ishāvā, nawui lui chi kathāhaira to. Ya, atam atamwui theishirai chi kathāli, ava kathāli, yāmguiwui, da ithumna ngahānkhami hi, atamwui kharing kharakli ithumna concern, care khuikhami hi kachangkhat avāvala ringphāni wo. Da hili hāngda khalei pava, Davidna awui job khamathā samphang sālala, ava Varivara kaji hi machihohaila, sorry, Varivara mang maningla, avāvawui kharing kharakla kathāli khala da care khuikhami kaji hi, hi important sālāka. Ithum ot sāhai sālala, avāvali kathāli kajipa hi ithum phaningkhami hi kachangkhatta ithumwui fulfillment wui sharuk akhalāka kaji mamalaipaimana. Kakathumli Davidna kathāda kha, he supported his brother's need. Ara ithumna 1 Samuel 17 wui 17 kapā atam tharan, "Then Jesse said to his son David, 'Take now for your brothers an ephah of this dried grain and these 10 loaves and run to your brothers at the camp.'" Rai kasā atam tharan David hi khanganui sāhaida ava shipaili mazang, ashāmei rarkhameibing kathum hiya, Saul awungali ngayurlaga, Philistine bingwui ngalemli ngashunglaga athum hi rai sālaga chili camp li apisang apam sangthuikahai de. Hiwui atam hili Davidna cho, amei ngarā, chināo ngarā kathā athumli kashai kashakta phungvāmilu. Kala athumwui thāda kharing kharak kathāda leili, kala shihaila khipāna thei, vāyanglu jili. Davidna mathān thup eina phunglaga, phāvālaga, athumli atheishirai khamuila phungvāmi de. Leikashi ngarābing, ithumna shimkhurwui kachot kachāng phungkhangachon chimangna mashapmana. Avāvawui yangkachon chimangna mashapmana. Chinaongarā kathāli da ngareiung ngareivā hi important sāna sāmo. Ithum kaikhava ya, avu chi zangliva, avā zangliva, avuliva leishi haida, avuliva kachiva leilaga, chinaongarābingli mai mangareikharar hi chungkha arui yonthot hili. Hi kayākha kakhanang khala kajina. Kha Davidva, awui chinaongarābinglila hiwui concern khalei, kala chiwui sharuk chili a hi very much family man. Shimkhurwui mi akha kaji hi awuili leila. Varivarana sākhami hi rimeikap kaji institution ya family ko. Family achina avāva sāda leiakha, avāvawui role khuilaga, naongarāwui preivawui kathāli da yangkhami. Preiva sāda leiakha, ava sāda leiakha, naongarāwui gaharawui da yangkhami. Naongarāna avāvawui concern khalei kaji hi ithumli hi number one priority na. Nana naongarā avāvali chipatlaga, kala naongarā avāvali ithumna mathāda mayangmithuraga, nawui mirin, at the end of your life, you will be full of regrets. Full of regrets. Arui maphaningsāmalapai, nana sārda rarkahai atam tharan, namang thāda ungpamlaga ungchuk machirlaga pam atam tharan, regret sāra kaji mamalailu. Chiwui vang eina fulfillment ningchāngakha ithum sāphangra. Varivarana ithumli sākhami hiya shimkhurli active sālāk eina, role khuilaga active sālāk eina chili sharuk kazang kaji hi kapharāwui eina haophoklaga leingai. Kachangkhat na khaleiwui vang eina shimkhurli ringphāngasakngai. Na khaleiwui vang eina shimkhurli excitement kala thāda joy hi ngarumngasakngai kajina. Aja ithumna Varivarana hithāda chihorālaga family li sharuk khuingasakngaida khalei role kala hiwui duty na fail sāhaiakha, leikashi ngarābing, family li nanguikahai atam tharan nana church wui yurwui otram ngathara kaji hiya mashitsang. Chiwui vang eina Apostle Paul na Timothy li pastor wui role, church wui elders wui role kahāng atam tharan, rimeikapta preivali naongarāli thānkathei avāva akha ngasāra. Laga ana church wui yurwui kathāna sāki. Nana shimkhurli masātheiranglakha na church wui yurwui sāki kaji matik machāmana kaji hāngngaida lei. Haokaphok step va family na, nawui status family li kathāda lei to. Ngalānao akha sāla, yaronao akha sāla, nawui status kathāda lei, nawui role kathāda khuili kaji ithum lāk eina machukngai. Kakhaneli, David served his purpose for his workplace. Ara ithum hi shimkhurwui eina kānkashok atam tharan otpamli vālaga ithum ot haokaphok kaji hi mi kachungkha Mumbai li tāda khalei hi ot sākhavai rā kaji. Nawui ot kasā hi quality kathāli kaji hi ithumna yangra. Ana hili, he served his employer well. 1 Samuel 16 wui 21 li kapā atam tharan, "So David came to Saul and stood before him, and he loved him greatly, and he became his armor bearer." Saul awungana David li yanglaga leishinai jiko. Loved him mang maningla, he loved him mang maningla, greatly. For God so loved. For God so loved. Saul loved David greatly. Kaji hi, greatly hi kateonao maningmate. Hili ana hāngda khalei, leishiya kaji hi khiwui vang lākhala jiakha, awui faithfulness, awui commitment. Nana otpamli pamlaga, nawui akhavana nali leishinalaga, nawui akhavana nali machihongailākla leida khalei chi, nawui commitment, nawui quality na chi. Chiwui vang eina nawui employer na nali kathāda phaningli kaji hi ithum katonga machukra. Nana faithful masāthura jiakha nawui employer na nali maningchāngmara. Ya, hi any organization li. Chiwui vang eina ithumwui failure, ithum hi mathang mathang realize kasāla samphang. Ya, thāda, chieina kathāla hili hāngda khalei pava, nali leishida nali kahaoda leiya kaji pa hiya, khiwui khutam khala jiakha, ana kachangkhatta faithful sālāk eina kasāwui vang eina, ali leikashina, ali kahaokashina. Kha faithful masāthura jiakha employer bingna, na thāhaolu, nali maningchāngmana kaji hi, ithumli. Yang chiwui vang eina, nali ningchāngda leiakha na hi kaphāna kaji theilu. Ili maningchāngthura chi, i hi maphāthura, i hi makannāthura kaji hi, ithum phaningki kajina. Chiwui vang eina, na makānkhana apam chili na kapam makānna, zathao, zathao, khangateili vāhaosa. Kannāki kaji apamli. Ya, hi, ithum kankhana apamli, kala ithum kannāmeikhavai hotnā apamli hi. Chiwui vang eina hili, David khalei hiya, Saul awunga vang kannānāhai, kala ali leishilāka kaji hi, awui quality of service na kaji hi mamalaipaimana. Ara chimang maningla ithumna mathangli yangthat tharan, he brought God's testimony in his workplace. Nana ot sāda khalei apam chili kachangkhatta Khristawui, Varivarāwui leikashi chi nawui eina theikhangasak kaji kayākha important sākhala. 1 Samuel 16:23 li hāngda khalei. And so it was, whenever the Spirit from God was upon Saul, that David would take a harp and play it with his hand. Then Saul would become refreshed and well, and the distressing spirit would depart from him. Saul awungawui ningli khoktarāklaga, ningrak ngasakta, mapi mapampaila leida khalei atam tharan, Davidna awui tingteila khuirālaga laa kasā atam tharan, chingri kahai manglā samphanglaga, ngasāmkhuilaga piphup phai jikho, leikashi ngarābing. Nawui laa sak chi, nawui tuikhon chi, kachikathā mikahaili restless sālāk kahai, mapipaithura, mapampaithura, ili khi upai leikhala da kaphaning atam tharan, nana advice nao akha mi. Nawui laa sak, nawui tui hānchān hānchi nganālaga athumli tāshun kahai, chingri kahai samphang leikha. Kala nawuili rālaga, rāsamkaphang atam tharan, ngayin ngakhui ngavengkong kahai samphangda leikha, nawuili testimony leida khalei de. Chi David va awui otpamli chi ana phungzatda de. Leikashi ngarābing, na khaleiwui vang eina nawui otpam chi chingda leilika, na khaleiwui vang eina nawui otpam chili rot marātda lei. Chi hi ithum theira. Same principle na. Na khaleiwui vang eina rot marātda kha na zathao. I khaleiwui vang eina rot marātda kha i zatkahai. I khalei apamli chingri kahai phungkazat kaji hi, hina ithumwui priority na. Chi maningakha ithumwui full of regrets. Full of regrets. Kachungkha otram ngatha sālapai, kachungkhali zang sālapai. Kha kavāvā apamli, a kavāvā apam kachivali thāda rot khamarat leiya. A kazang apamli rot khamarat leiya kaji hi. Mi kaikhava chithai, mi kaikhava. Kala shimkhur kaikhava chithai. Hithāda rot marat lei kaji hi, mi kaikhana thāda recognize kasāla ngavaiwo. Thāda achi na khalei vang otpam chili chingri kahai, ngavengkong kahai samphangda leiakha, chi kachangkhat Varivarāwui ningkachāng, Varivarāwui testimony na. Davidna chi phungkazat. A kavāvā apamli healing. Thāda ningchotda khaleili ngaveng khangasak, khanang kazāda khaleibingli rai khangasak, kala Varivarāwui blessing chi phungzat atam tharan refreshing kasā kati hi samphang kajina wo. Chotlāklala ngavengkong khangasak, khanang kazāda shaishir sālala, thāda Varivarāwui tui china ithum comforting samphang maman kaji hi kayākha important sā. Leikashi ngarābing, achi ithumna theiki kajiva, nana sāda khalei otpam chi government wui sālapai, private wui sālapai, shimkhurli sālapai, na khalei apamli sokhami phungzat. Curse maningla kha blessing phungkazat kaji hi, hi important sālāka kaji vang eina na khi phungzatli khala kaji ithum machuksa. David va awui kachangkhat awui destiny va khi jiakha, Varivarāna ali anoint sāmi kahai thili a hi awunga wungpam chi awuina. Kha chiwui alungli ali training, in the process, ali training sāda khalei chiwui alungli kathāda haophokki, awungawui armor bearer sālaga, awungawui thishurlaga phokde. A hi awunga, kapang kahai awungana, kathālala, ngalāngda awunga masāla, awungawui khutlai sāri phungkhamiya akha ngasālaga ali shurzatlaga zat kajide. Ya, chiwui training chi kathāra laga ya, kateowa sātheiakha, rao sātheiakha na hi akhava sātheira. Rao masātheiakha nana akhava sātheira kaji hi maphaninglu. Leikashi ngarābing, aja ithum mateongai. Mateongai maningakha, akuina haophokngai no. So, ara ithum hotel li khongphei khongphā kapheo, sheba kasāpa chi masāngaila, ngalāngda hotel li akhava sāngai chi. Ot chiwui akui sālaga chi chida kasongai chi. Leikashi ngarābing, nana arao ayaonao masātheiakha, nana akui sātheiki kaji maphaninglu. Nawui azingli rākapambing hi chotda sipsāra. Chiwui vang eina, Varivarāna ali awunga sāki kaji hi, awungawui training hili, awunga maningla awungawui khutlai sari phungmi khavai eina haophoklaga training khuida kazat kajina. Nawui mirinli kateo eina humble kasā eina haophok phungra kho. Okay, kathumli, David served his purpose for his country. Athang awui shimkhur, awui otpamli kala awui ngalei, awui country li ana otram ngathada khalei hi kathāmei. David did not hesitate to render service. 1 Samuel 17 wui 32 kapā atam tharan, "Then David said to Saul, 'Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine.'" Goliathna shoklaga, ngathor kachida, ana, awui akhon chili kasing nganglaga, hi nathumli khipā leida, ili ngashungki chi shoklu da, ana thuikhavā atam tharan, katonga chi kathira. Davidwui amei kathumla zang, Saul awunga eina tang zanglaga, athumli kathira de. Machina no. Shipaibing chi, kala ngalei katonga, shipaibingna ngacheehaiakha, preinaobing chi mangacheemara. Athum katonga hi ngacheelaga, chiwui kathā leikhala pao hi nganāngailāk eina nganāda khalei atam de. Davidna chili, ina zangra, ina zangsāra atamli, ashāmei ngarā china, ali yang eina kaharlaga, na hili khi pharāsa, na ngachang kashina, phenluida khayonna. Na yao mahomngaimada, na luili mavāngaimada, hili phākharā maningla, unglu. Ashāmei ngarāna ali yang eina chei jinglo. Kha hili Davidna hāngda, aya, cho, ishiwui shipaibing, ishiwui mi katongali chingri hairanu, athumwui wuklung chi ngasāmkhuiranu. Maram athum ngacheehaira theilaga ana, ina vāra, thilala i thirui thuira. Thilala ina thirui thuira. Yang, Goliath hili ina ngashunglaga, thisālala ina thira, ngaleiwui vang ina shokmira da, ana shoklaga, mirin chi ngahamlaga zatda khalei chi, kayākha ringkaphā tok china. Aja, ithumwui ngaleiwui vang, khipāna sāhaora jiakha, khipākha mashokngai de. Khanukli, tuiva tarākha matuira, kathālala kachangkhat sālāksa, na shoklu jiakha, khipākha mashokngai de. Nawui commitment, iwui commitment. Nana nawui ngaleili leikashi, ina iwui ngaleili leikashi, kayākha leishili khala kaji hi, leikashi ngarābing hili ithumna theikhuipai, Davidwui mirin hina. Ithum kachangkhatta, cho, aja ithumwui ngaleiwui vang khipāna sheba sāhaora. Nawui kashapva, katongali naomei shinglaga, katongali raikhai shinglaga ngamula machimara kha, nawui kuingatok, nawui thangkhamei, nawui lan, nawui kashap, nawui seihā kasā chi khuishoklaga, Varivarali otram ngathālu chi na commitment mamishapra to. Cho, ithum yaron ngalābing hili pamda khaleibing, ithumwui sākashap khi, maybe ithumna seihā sāpai. Na kayākha shi seihā sāli ishi yurwui vang. Kayākha nana, ina kayākha commitment khuilaga zatda lei. Ithumwui kashap chi kayākha khuishoklaga, hithāda otram ngathāli khala kaji hi, ithum katonga machuk khayang darkar sāi. Aja ithum Vareshi yaronnao, Vareshi ngalānao, Vareshi gahara, Vareshi preiva akha sāda, ithum kachangkhatta ngaleiwui vang otram khangathāli commitment mathālāk eina leingaiya. Commitment hi okathuiwui kingdom mang maningla, Varivarawui kingdom wui vangla ithum kachangkhatta mapung phāmeida sheba kasā kaji hi darkar sāi. Nawui service hi ngaleiwui vang, yurwui vang, naramwui vang render masāshapra to. Khanaowa point na kathāda kha, David served his purpose for his God. Athang awui yur ara chiwui thili Varivarawui vang, Varivarawui vang, David va awui mirin hi rāokthuida khalei hi Varivarawui otram khangatha, Varivarawui vang kharālāk kho jina. David's sole purpose for fighting the giant Goliath khi do jiakha, ithumna 1 Samuel 17 wui 46 kapā atam tharan, "This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. I will give the carcasses to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel." His only one aim was to show the whole world that there is God, the living God in Israel. Davidna awui mirin ngahamlaga Goliathli ngamada khalei hi, Khiwui vang lāk to? Hili hāngda khalei purpose hi, Varivara kharinga Varivara Israel leida theikhavai. Not to get a prize. David, mai, Saul awungana promise sāi, hi kasāpali ina hila mira, inao ngalāvala mira da hānga. Kha kachangkhatwui David va awunga Saulwui naongalāvali rashia sāngaida. Maningakha ana mida khalei, promise mida khalei pheisā chiwui vang maningla kha, ava kachangkhatta Varivara hi, hiya sāshapa kho kaji chitheikhangai vang eina kavāna kaji. Awui, ava prize li ningchāngda, kala awungawui naongalāva ningchāngda kavā maningmana. Kala chimang a hi famous sālaga katongana vaolaga, ali katongana ma sāda, Saul awungana mi 1000li sāthāda, Davidna mi 10000 wui akui. Kala ali kachungana kasā atam tharan Saul awunga hi jealous kahaoda malung vāthaoda. Kha awungana masākharar chi David kateonaona sā. Kha awui ningli kachangkhatta i hi mi katongana ili theikhavai, popular sākhavai kajiwui ningchuknao akhala mazang awuili. Ana Goliathli khangum atam tharan, awui personal wui athut khuikhavaila maninglāk. Khikhala ana Goliathli ana yuishat yangshida maleilākmana. Kha kachangkhatta Varivarawui mili kachipat kajipa hi, Varivarawui mili kachipat kaji ava mamayā jino. Varivarawui ming tekhamatei phungshok ngasakra kaji. Awui purpose ithumna yangkatā atam tharan hili, ana awui skill, rai sākatheiwui, kala awui sairong chi singkatheiwui skill chi ana perform sālaga, promotion samphangkhavaila maningmade. Ma, ithumna kapā atam tharan, Syriawui awunga Naamanna rai sālaga kachungkha yuikhuida ali mathang mathang khangkāmi kaji ithum shai. Kha David awungana hili awui shipaili promotion samphangkhavai da ana kasā maninglākma kho. Kha awui purpose pava kachangkhat athangwui hāngkahai, Varivara, for the glory of God. Ithumna thāda kahāng thāda kashap eina tangda sālaga ithumwui sākapai katonga sāi, shimkhurli ranu, otpamli ranu, maningakhala nawui avaram otram khangatha ranu. Kha matailāk kahaiva, ashina ringda khalei nawui generation athangwui, Davidna awui generation li, awui thought li ana Varivarali otram ngathalaga, athei matheilaga, chiwui alungli sokhami samphanglaga, chingri eina piya kaji hi, chingri eina avāva ngarāli ngayur ngasāmhaowa kaji hi, leikashi ngarābing, na khi legacy hāngngai khala kajina. Ithum aja matailāk eina Varivarawui ming tekhamatei phongkashok kaji hina ithumwui passion sālaga, sāda khalei katongli hina ithumli driving force sālaga sāsi kaja, nawui service hi kayākha kannara to kajina ya. Maningakha ithumna sāda khalei katong hi aremma ngasāhaora wo. We have only one purpose, and that is to serve God in every aspect of your life. Serve Him with all the best you can. Vareli otram khangatha kaji hi. We have only one life. Hence, we have only one chance to fulfill this purpose for one life. Ithumna game li life kathum mati khami ngavai. Kha ithumwui hi reality liva, we have only one life, and that is why you have only one chance. Shanao akhana, as, i nguihaira. Iwui mirin hi virginity shimānhaira. Haophokluisa. No. Kai, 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 kai. Ngalānao, yaronao akhana, as, i ngalā kakhui chi machuk machukda khuikahai te, akha shaophokluike. No, you can't do, because you have just one opportunity. Ya? Gahara akhana, nawui naongarā chi, as, iwui naongarābing mathāda mayangkhuithura. Haophokluisa. No. Nawui mirinli nana yangki kaji naongarā thot akhali yangki kaji. Opportunity chi mashimānkhavai. Spend your life wisely so that you will not regret. We have one responsibility, and that is to testify to our generation about God and Christ. Ashi ina okthuida khalei iwui thot hili, iwui thot hili, ithum sāki. Yanglu, khareli achālaga athum bell bottom zatsai, chili tight fitting zat. Ata chālaga kuisam style no. Arui ithumna zatda khalei hi naoda ithumwui naongarābing thuiyanglaga maninghaira te. Thāda, chieina arui thot hili ithumna kateoda sāda khalei hi, hili zākapai apongli ina otram ngathaki sini. Khanaowui, nao tarākha khanukwui thotli ina otram mangathārarmana. Mangao chili masangrarmana. Kha aja arui leida khalei thot hili, nana sākashap chi mathālāk eina sāki kajina. Chiwui vang eina aja na kathāli kaji hi phaningsa, leikashi ngarābing. What matters is not the duration of your life, but the donation of it. Ya, thāda nana kasāngkha okthuilaga, aya hili atao yo ithum khararchan sālaga, mirin hi kasāngkha okthui khavāna maningmana. Kha thāda hunnakhamang sālala ithumna okthuida khalei hili athei matheida ithum okthui khavai kaji ithum important sālāk kajina wo. Chieina kathālaga, karamkha okthuikhala chipa chi maningla, but how did you live? How did you live? Your quality, that is more important. Chiwui vang eina, nana hili choir sāi, aja ithum church choir sāda rāpamda phai. Kum kha, kum khani, kum kathum pa china important maningmana wo. Kachāng khani manglala, atam chili, Chuirei Hanlongna choir sāda kalummeikhar. Athum hili khikha, Chonnaonong, Shimshinlong leilaga, thāda church ringphāmeikhar kaji chi. Chida, chida. Hili ithumna ava zingkum phangāla pam, tharāla pamda. Da khi sā, ai, tharāla pam, tharāla pam, na leilamyai, maleilamyai. Chipa leiva. Ai, hunnakhamangla pamda khalei atamli, thāda mathālāk eina sāda. Chipa hi, ithum important sāsini wo. Chiwui vang eina, na hi hili kasāngkha okthuida hili kapamla darkar masāmana. Mirin hi hunnakhamang Varena khami. Kha ithum kathāda okthuikhala chipa hi thuklāk eina machuksa. Nawui mirin hi aman kasak mirin ngasāngaiakha, china khamataina kaji mamalaipai. Okay. Mirin hi angangnao eina phokla mathang mathang chi khulli asangsar mathang amu hi teoda mathāda matheirarma, kaikhava. Kha thāda ithumwui mirin hi, thāda shilāk eina thāda rāna. Hunnakha akshi okthuida leilaga, nawui mirin hi kachangkhat, ya, fulfillment. Mathālāk eina Varena chihokharā chi, athei mathei kho kaji hi, anao lamshong hāngshap khavai, aruina prepare sālaga, ringrakda khalei every moment counts. Seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, kaphā tamkhamiwui vang ningshiya. Nana ithumli apong ngatei ngatāda nana ithumli shichinna. Chiwui vang ningshi kho. Arui ngasinna matailāk eina nawui kharinga tuina hāngda khalei. David nawui raona, nganuilakhawui eina awui sāran chi rara sālaga, avāvawui kahāng nganāda, shimkhurwui kasak kapai katonga yangngachonlaga, thuikharar atam tharan, Proho ava mangacheelākma kho, otpamlila ningsanglāk eina sālaga, kala yurwui vang da awunga thuikasā, masāranglakhala thālāk eina prepare sākhuilaga, langmeikhar Varivarawui tekhamatei phungshok khavai da ana sākhami, mai awui mirinla ups and downs, khangui khayonna leira mirin mikumo sāhaida. Kathālala chiwui alungli ana mathālāk eina ringrak kahai chi, ithum tamkhui khangayi kachungkha lei. Aja narao ithumbingli saklāk eina machukkhui ngasakmilu kaji seihā kasāna. Proho, nana ngayurmilu. Thāda mirin hi thotkhamang rao kathuina wo. Thangkhamang okkathuina. Katharan nikhala matheimana, kha okthuida leilaga hili, iwui mirin hi, iwui shimkhur naongarā, preiva, kala shimkhurwui athei asābingwui vang aman saklāk kahai mi akha ngasāda, iwui presence chi athumnala mathālāk eina feel sālaga, ringkaphāwui alungli kazat, otpamli, church li, ramwui, kala ngaleiwui kashap ithumwui sākashap chi sālaga, sokhami ngasāki ringphā. Kala Varivara ringrakda khalei, Varivarawui ming tekhamatei phungshok khavai da ithumna hotnāsi chi kayākha ringphāra. Chiwui aman kasat ithum saikorali shānkhui ngasakmilu da seihā kasāna. Proho nali ningshila mararmana. Ara ithumna khokharum ngachanghaida ichichāwui shimli ngasāmhaora. Ithum hithāda chingrina ngasāmkhui ngasakmilu. Hithāda ngarumna makhorumranglakha eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami ngasokhami chi aruina thuilaga tangda michinglu. Amen. Cha, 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 cha.